Helo a chroeso i chi gyd i Brifysgol Bangor. Mi rydyn ni'n hynod o falch eich bod wedi dewis astudio gyda ni, a mae'n bod ni'n ffyddiog mai dyma'r brifysgol sy'n darparu'r mwyaf o gyfleoedd ar gyfer myfyrwyr sy'n siaradwyr Cymraeg. Felly, dyma roi blas i chi o'r hyn sydd ar gael ar eich cyfer drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae tua 2,000 o'n myfyrwyr ni'n siarad yr iaith, gyda 9 o bob 10 o'r siaradwyr Cymraeg hynny yn astudio rhywfaint o'i cwrs drwy gyfrwng yr iaith. Fe welwch chi felly bod astudio drwy gyfrwng y Gymraeg yn rhywbeth reit naturiol i wneud yma ym Mangor. Canolfan Bedwyr ydy canolfan wasanaethau, ymchwil a thechnoleg y Gymraeg y Brifysgol, ac maent yn darparu llwyth o wasanaethau i'ch cefnogi chi i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg. Maent yn darparu modiwlau ac adnoddau sgiliau iaith, megis modiwl sgiliau defnyddio'r Gymraeg, mwyn eich helpu chi i ddatblygu eich sgiliau iaith ymhellach a chodi eich hyder chi i gyflwyno syniadau drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae'r ganolfan yn darparu gwasanaethau cyfieithu'r brifysgol ac yn datblygu adnoddau i'ch cynorthwyo i astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, megis Cysill, Cysgair a'r ap geiriaduron. Canolfan Bedwyr hefyd yw cartref y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ym Mhrifysgol Bangor. Maent yn rhoi'r cyfle bob blwyddyn i fyfyrwyr gwblhau tystysgrif sgiliau iaith y Coleg Cymraeg am ddim, sy'n gymhwyster ychwanegol gan CPAC i chi roi ar eich CV sy'n dangos fod gennych sgiliau iaith Gymraeg o safon uchel. Pe byddwch chi'n cofrestru ar gyfer y dystysgrif hon, bydd cyfle i chi fynychu sesiynau paratoi gydag un o diwtoriaid iaith Canolfan Bedwyr, fydd eto yn datblygu eich sgiliau iaith ymhellach. Mae cefnogaeth ariannol o ddewis astudio drwy gyfrwng y Gymraeg hefyd. Pe byddwch yn astudio o leiaf 40 credyd y flwyddyn, byddwch yn gymwys am fwrsariaeth astudio drwy gyfrwng y Gymraeg y Brifysgol ac ysgoloriaeth cymhelliant y Coleg Cymraeg. Mae dros 200 o gyrsiau ym Mhrifysgol Bangor yn gymwys ar gyfer y ddau beth yma, felly mae siawns dda iawn y bydd eich cwrs chitha'n un ohonynt. Cofiwch hefyd fod modd i chi dderbyn cefnogaeth a chymorth yn gyson drwy gyfrwng y Gymraeg gan eich tiwtor personol a gan adran gwasanaethau myfyrwyr y Brifysgol. Fel myfyrwyr sy'n siaradwyr Cymraeg, mae gennych chi hawliau pendant i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae'n bwysig eich bod chi'n ymwybodol ar hawliau hynny, yn enwedig eich hawl chi i diwtor personol sy'n siarad Cymraeg, a'r hawl i gyflwyno unrhyw ddarn o waith ysgrifenedig drwy gyfrwng y Gymraeg, waith be ydy iaith y modiwl. Cofiwch hefyd fod gennych yr hawl i ddewis faint o'ch cwrs yr hoffech chi astudio drwy gyfrwng yr iaith. Gallwch ddewis cymysgedd o fodiwlau Cymraeg a Saesneg, neu ganolbwyntio'n llwyr ar y rhai cyfrwng Cymraeg. Yn ogystal, cewch gyflwyno eich gwaith yn Gymraeg neu yn Saesneg ar unrhyw fodiwl, beth bynnag sy'n eich gwneud chi'n fwyaf cyfforddus. Edrychwch yn y llawlyfr modiwlau Cymraeg a dwyieithog i weld pa fodiwlau sydd ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg ar eich cwrs chi eleni. Yn olaf, mae llu o gyfleoedd cymdeithasol ar gael ar eich cyfar chi. Unwaith eto, cofiwch mae gennych chi mae'r dewis o ran faint o gymdeithasu a gweithgareddau allgyrsiol yr hoffech ymgymryd â nhw, ond mae'r cyfleoedd yno ar eich cyfar chi eisoes. Fel siaradwyr Cymraeg, rydych chi'n aelodau o IMCB, sef Undeb Myfyrwyr Cymraeg Bangor yn awtomatig. Gallwch ymuno ac unrhyw un o'r cyfleoedd hyn sydd ar gael ganddynt heb gost ym aelodi, ac maent i gyd yn cael eu cynnal drwy gyfrwng y Gymraeg. Y brif neges yma felly ydy bod llwyth o gyfleoedd ar gael ar eich cyfer chi fel myfyrwyr Cymraeg ym Mangor i astudio, cymdeithasu ac i baratoi ar gyfer y byd gwaith. Gwnewch yn fawr o'r cyfle hwnnw felly a mwynhewch eich profiad fel myfyrwyr Prifysgol Bangor.